RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 16, a neu 20 pan 23 ciang. Ken a man takpi kong gen in ah, note dahin na kap ding uh hi. Ahi hangin leitung ahih leh a lungdam ding hi. Note na dah uh hangin note dahna nuamna a suak ding hi. Numei khat in ta a suah hun a tun ciangin nakpi takin natna a thuak hi. Bang hang hiam cih leh ta suah hun a tung hi. Ahi hangin ta a suah khit ciangin ama gentheinate a phawk nawn kei hi. Bang hang hiam cih leh leitungah mi khat suak ahih ciangin a lungdam hi. Tua mah bangin note zong tu laitakin na dah uh hi. Ahi hangin keimah in note kong muh kik ciangin note na lung uh a nuam ding hi. Note nuamna kuamah in note kiang pan hong lakkhiatsak lo lo ding hi. Tua ni ciangin kei bangmah nong ngen nawn kei ding uh hi. Ken a man takpi kong gen in ah, note in keima min tawh Pa kiangah na nget peuhpeuh uh a hong pia ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 16, a neu 20 pan 23 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah a nungzuipite kiangah bang vaikhak hiam cih leh, note dahin na kap ding uh hi. Leitung ahih leh a lungdam ding hi ci hi. Tua khit ciangin ah note na dah uh hangin note dahna nuamna a suak ding hi ci-in ah gen hi. A nungzuipite bang hangin dah hiam? Topa Jesu tawh a kikhen ding ciangin ah Topa Jesu vantung a kahtoh ding ciangin a dahna thu. Tua ahih manin ah hih nungzuipite in zong a thuak ding ngimnate zong Topa Jesu in thei ahih manin bang tawh genteh hiam cih leh, tu laitaka note na dahna uh pen numei khat in ah ta a suah ciangin ah nakpi takin ah gim mahmah hi ci. Ahi zongin ah tua a ta a suahkhiat khit ciangin ah a lungdamna lianzaw ahih manin a gimna teng mangngilh hi ci-in ah tua tawh na genteh hi. Tua ahih manin nupi nausuakte in ah a ta a suah lian ciangin ah gim mahmah hi mah ta leh a suah khit ciangin ah a lungdam khit ciangin tua a mangngilhna tawh na genteh hi. Tua ahih manin ah leitung a thuak ding gimna haksatnate pen haksa ding dahhuai mahmah hi mah ta leh tuate a thuak khit ciangin ah a gal khat ah lungdamna lungnopna om hi cih nungzuipite in teltakin a muh theih nadingin ah Topa Jesu in hilhcianna a pia ahi hi. Tua ahih manin mi siangtho Paul in bang ci lai hiam cih leh, tu laitaka i thuak gimna pen ni tawp ni ciangin i ngah ding tawntung nuntak nopsakna lungdamna tawh enkak lehang bangmah gentham lo hi na ci lai hi. Tua ahih manin ah hih Khristian masate in ah thahna zong na thuak ngam hi. Lungnuam takin ah, maitai takin ah gimnate na thuak in ah, tua gimna a thuak khit ciangin, tua gimna thuakna hangin tawntung nopsakna ngah ding, tawntung nuntak nopsakna ngah ding cih thei ahih manin ah amaute upna pen gamtatna tawh teci na pang ngam in ah Topa Jesu nung na zui tangtang uh hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in ah bang hangin ah hih bangin note na dah uh hangin mite a nuam hunin note dah ding ci ahi hiam cih i et ciangin ah singlamteh thu Topa Jesu in na tel mahmah hi. Tua ahih manin ah singlamteh cihte pen pawlkhat a dingin ah stumbling block ci-in ah amaute in ah hih a kikantan a pai phei a khat in a kantan ahih kei leh a paisuk khat in khiat phei, tua in ah khakna tawh na ngaihsun in ah kikhenna in ngaihsun hi ci. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah hih singlamteh hoihtakin a puak ciangin, itna tawh lawpna tawh a puak ciangin, amah victory of the cross ci-in ah singlamteh tawh gualzawhna a ngah khit ciangin ah hih mi khempeuh in nopsakna ngah ding cih tel ahih manin ah, tua tawh gentehna a na pia ahi hi. Tua ahih manin ah singlamteh pen mi tampi tak a dingin ah kikhenna, haksatna, gimthuakna, danthuakna mu hi mah taleh, Khristiante a dingin ah kilemna singlamteh, a tung le a nuai kizopna, a pangtuak kizopna, kipumkhatna in ah mu in ah, victory ci-in ah awngmian muh, gualzawhna singlamteh in ah kimu hi ci-in ah Topa Jesuh in gen hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntaknate ah haksatnate a om ding mah hi a, ahi zong tuate pen lungnuam tak, maitai tak tawh thuak siamin, tua haksatnate hangin i upnate kiam loin, Pasian thu i zuihnate, Pasian thu tawh i nuntakpihnate, thuman thutak i zuihna, cihtakna, u le nau itna i kilahna, midangte tungah na hoih i sepnate, tua haksatnate in khaktansak lo in ah, lawptakin sem lehang, tua hileh i ngah ding thupha pen lian mahmah hi cih pen Topa Jesuh in hong hilh ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Khristiante in ah pawlkhatte in ah bang ngaihsun hiam cih leh, Topa Jesuh nung a zuih nak leh launa, haksatna, buaina tuak lo ding hi. Bang hangin thu ngen napi in hihte in haksatna tuak hiam ci-in ah ngaihsun khial hi. Topa Jesuh in ah singlamteh pua in ka nung zui un ci-in ah, eite in ah haksatna, buaina om lo hi lo in tuate tawh thuak siamin Topa Jesuh nung i zuih nang, tua haksatnate in ah i upnate in kiamsak lo ding a, tua haksatnate tungtawnin ah eite in i upnate khangsakin tuate i kantan khit teh nopsakna ngah ding cih Topa Jesuh in hilhna ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah leitung mite a dah hun ciangin ah nuam ding, leitung mite a nuam hun ciang dah ding a cih pen tua hi cih phawk in ah, leitungah i haksatna i thuak ciangin ah lungkia loin Pasian kiang i tun nading, Pasian tawh i kigawm ciangin ah a nop nadingte phawk in ah haksatnate puak siam ni ci-in ah tuni Topa Jesuh in ah eite hong hilh hi. Tua ahih manin eite khat ciat in zong i nuntaknate sungah Topa Jesuh hilhna tawh kituakin amah i deih bangin ah singlamteh pua in ama nung i zuih zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Dawhmawh na piangthak nai hiam? Gupkhiatna na sang nai hiam? Cih ni kidong thei zel. Gamtat kikhel a piangthak, tomvei sung na hoihna tawh tua bek pianthakna hi lo. Mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suak kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Lawmawh na piangthak nai hiam? Gupkhiatna na sang nai hiam? panin zong a mawh a khialsa ka hi. Pasian hong hehpihna letsongin penpih mawhna pan hong piangthaksak tui le Kha Siangtho hi. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna panna a kingah lo hong hehpihna hang hi zaw. Tu-in mi siangthote tangthu le amaute ii nuntakzia thute ngai ni. May kha ni 30 ni, Misiangtho Joan of Arc pawi ni. Misiangtho Joan of Arc pawi ni-in a theihhuai ama thu tawmkhat kikum ni. Joan pen 1412 kumin piantit gam Domremy la Puceli khua ah suak hi. A nu le pate pen lokho mi ahi uh hi. Joan in a nu inn nasepte huh zelin Pasian thu zong a hahkat mahmah numei melhoih khat ahi hi. Kum 13 a phak hunin biakinn ah thu ngenin a om laitak a lamdang mahmah aw khat a za hi. Ahi zongin aman kuamah gen loin tua bangin kemcing hi. Kum 17 a phak ciangin aw za leuleu a, tua aw paina lam a et leh Misiangtho Michael, Misiangtho Catherine le Misiangtho Margaret te a mu hi. Amaute in Joan in kumpipa tapa Charles a huhna ding a ngen uh ahi hi. Bang hang hiam cihleh tua hun lai-in piantit gam pen buai mahmah a, kumpipa lah si khinin ama za a luah ding a tapa pen gam sung buaina hangin kumpi lukhu kipia thei nai lo ahih manin Pasian in piantit gam le Charles a honkhia dingin Joan a teel ahi hi. Pasian deihna Joan in a theih ciangin Charles kiangah va pai-in a thu teng a gen hi. Tua ciangin Charles in galkapte a makaih dingin Joan a paisak hi. Joan in zong galkapte makaihin galdo ding a pai ma-in galkapte mawhsutsakin mawhsut a man uh ciangin Jesu le Maria min a kigelh dialkhai tawi-in kuankhia uh hi. 1429 kum May kha ciangin Orleans ah galte khempeuh zo ahih manin Reims khua ah Charles kumpi lukhu khusakin kumpi za pia uh hi. Tua teng a man khit ciangin Joan in sawlna aw za nawn lo ahih manin ama nasep ding manta hi ding hi ci-in ngaihsun a, a khua ah ciah dingin kithawi hi. Ahi zongin kumpi Charles in ciahsak loin Compiègne munah gal simsak lai hi. Tua munah Joan gallel ahih manin galte in manin thong sungah khumcip uh hi. Tua bangin galte matna a thuak hangin Joan hanga kumpi za a ngah Charles in awlmawh loin om hi. Tua bangin a honkhia ding om lo Joan pen tua khuamite in Mangkangte kiangah zuak uh a, Mangkangte in bawlsia gawpin Cauchon cihna munah hencipin koih uh hi. Amaute in hih numei in dawi tawh kipawl ahih manin hih zahin a lamdang galte a zo hi ci-in a mawhsak uh ciangin Joan in Pasian sawlna bangin a sem ahihna le mi siangtho thumte tawh a kimuhna thu hangtakin gen hi. 1431 kum May kha 30 ni-in Joan pen meiphual kisepna tungah khuam khat phut uh a, tua khuam tungah Joan khihcipin hallum uh hi. A sih zawh kum 500 pawl ciangin Joan sihna thu le ama thumaanna kinung theih kikin Pope Benedict 15na in 1920 May kha 16 ni-in mi siangtho suahna tangko khia hi. Joan a sih lai-in kum 19 pha pan hi. Amah pen piantit gam a cing a kem mi siangtho in kiciamteh hi. Mi siangtho Joan aw, kote ading thu hong ngetsak tan. Ka mawhnate tam a, ka khelhna tamzaw, ka thumna hong ngai, hong heisan lo. Tua in Jesu hi. Ka mawhna pan hong tankhia Calvary mual tungah nong itna lian, nong itna lian, nong itna lian kei adingin kicing zo hi. Ka lungmuanna in Topa nang na hi. Ka thahatna in Topa nang na hi. Ka nuntakna sungah nang loin kal khat zong suan zo kei. Kei hong len in, sawm bang heina sim leitual lai-ah. Nong itna lian, nong itna lian, nong itna lian kei adingin kicing zo hi. Nong itna lian, nong itna lian, nong itna lian kei adingin kicing zo hi. Cidamna tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte kong gen ding hi. Cidam nadingin hun tawh kizui sep ding thute. Zingsang khuavak pan nitak lup hun kikal i sepna khempeuh cidamna tawh kituak gamtat hoih ahi ding thupi hi. Zingsang nai 6, zingthawh hun. Cidam nadingin ni khat nai 7, nai 8 bang ihmut ding hoih pen hi. Zingsang thawh tung ci le sa na hikin a om hang i tha a dim ding kisam hi. Zingthawh ciang kidok kizep phot, huih siangtho dik phot ding kisam hi. Zingsang nai 6 le minit 20, zingsang lam kipuah kipat hun. Hanawt, kisil, samsawp cihte sem masa in, kal khat thum vei bang luvun mekin samsawp in maiphiat ciangin vitamin B3, B5 le vitamin E a kihel maiphiatna zangin, tui kihel lo lotion kizutnate zangin, nisadal cream zong zang hamtang in, kisilh khit teh puan nawtsa a siangthote silh in. Zingsang nai 7, zingsang an nek hun. Zingsang an ne in, a limci singgahte, sadat protein a tamte, aktui cihte ne in, bawngnawi thuk, dengchin le berry tangte ne in. Zingsang nai 7 le minit 10, thaza vitamin nek hun. Vitamin namkim kihel thaza ne in, tui hai khat tawh dawn in. Zingsang nai 7 le minit 15, gamtat ding hun. Naupang sangkha huan sungah lamsiau in. Nasep pai ciang bus khawlna dong na khe tawh pai in. Zingsang nai 9, nasep kipat hun. Nasepna phual ah nasep kipat hun hi. Ni khat nasepna kipat ciang nuihmai tawh kipan in. Zingsang nai 10 le minit 50, zing an nek hun. Hih hun pen niangtui hai khat dawn hun hi. Apple pum khat nek hun, singgah tui hai khat dawn hun hi. Sun 12 le minit 30, sun an nek hun. Sun an nek hun hi. An nek hun nai lang bang hun la in. An nek khit teh zum sung zum pua ah lamsiau in. Sun nai 2, singteh eng mel en in. Nasepna sabuai tungah computer bek ni thapai-in en kei in. Nasep sabuai tungah singteh eng mel singkung note koih inla, computer pan tua singnote huih dik kawmin en in. Nitak nai 6, huai hai khat le nitak an nek hun. Nitak nai 8 san ma-in nitak an ne in. Nitak an nek kawmin huai a san hai khat dawn in. Nitak nai 8, tawlngak hun. Nuamtak daitak a tawlngak hun hi. Innkuanpihte hun pia in. TV et hinhian hun hi. Zan nai 9 le minit 20, lupna zuat hun. Maiza makeup te limtakin phiat in, hanawt in, phone computer te khak in, lupna zuat hun hi. Nitak nai 9 le minit 40, nupa kikal nopsak hun. Khat le khat lungsim kidongin omkhop hun hi. Zan nai 10 le minit 10, ihmut hun. Nuamtakin ihmut hun hi. Ni khat sung tawntung tawldam hun hi. Zan sung nuamtakin ihmu in, zingsang khuavak phate na dawn ding hi. Cidamna tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte tua zah ci phot ni. Ka lungdam. Nopna tuamtuam hong pia, pawlpi tuamtuam hong khang, zuidan sandan, biakpiak dan kibang nawn lo. Topa deihna zui ding sangin ei deihna bang kizui nuam zaw ta. Lai Siangtho hong genkhol bangin zuau thei kamsa tampi hong piang ta. Dawite hawlkhia in cinna damsak thei tampi aw, kha khempeuh um kha keng. Vangliatna nei tampi, vision kamsang tuamtuam hong piang ding hi, na lamdang bawl thei tampi. Keima min tawh hong pai mi in mi tampi a khem hun hong tung ding. Lai Siangtho hong genkhol bangin zuau thei kamsang tampi hong piang ta. Zuaite hawlkhia in, cina damsak thei tampi aw, kha khempeuh um kha kei. Amau thugenna le na lamdang bawlna tawh ka teelsa mi nangawn khem bawl ding uh a, tua hun ciang na pukkhak lohna limtakin kikem un, Topa'n ci. Lai Siangtho hong genkhol bangin zuau thei kamsa tampi hong piang ta. Dawite hawlkhia in, cina damsak thei tampi aw, kha khempeuh um kha ken. Lai Siangtho hong genkhol bangin zuau thei kamsa tampi hong piang ta. Dawite hawlkhia in, cina damsak thei tampi aw, kha khempeuh um kha ken. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. RVA.